Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad yung kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay taman po sa misa ngunyan ang mga intensyon o petisyon kan lambang saro na uya digdi. Ngunyan, iyo po an ikalumang Domingo kan Kwaresma. Matindog na po ang gabo sa sinsarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Diyos,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa espesyal na paagi, dinudulot ta po ang Santa Misang ini para sa mga padi, mga seminarista, asin religyoso. Nagkapira po sa satuyang mga seminarista sa Philosophy Department, Mater Salutis College Seminary, yaraon digdi, nag-aawit ngunyan sa koro para sa tuya. Yaraon sinda tanganing mag-promote nin vocation sa pagpadi, siring man maghagad kan sa tuyang tabang. Sa Ebanghelyo po ngunyan, nagpinapamidbid sa tuya ang Diyos na mahihirakon, paulit-ulit na nagtatao nin pagkaherak sa satuya. Kaya po nanta ang Santa Misa sa pag-ako kan satong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot. Nahuli ka iyan ang aki mong namumuot sa kinakban, nagdusay kan sa diri niya sa kagadanan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa mahihinanyog niya to na pagbasa, isinaysay nin kagurangnan an sa iyang mga ngangalasan, kung sain ipinapaaram niya sa iyang banwaan, na siya ang nagliligtas na Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa, hali sa libro ni Propeta Isaías. Kaidtong panahon, ang kagurangnan, nagibo nin sarong dalan sa dagat, sarong agihan sa dakulang katubigan. Pinanginutan niya ang sarong mapangyaring hukbo, pasiring sa kapahamakan, sarong hukbo nin mga karwahe, saka mga kabayo. Nagkaturumba sinda asinda ina nakabangon. Pinalsok sinda siring sa laad nin sarong ilawan. Alagad nagsabian kagurangnan. Hare na nindo pagrumduma ang mga pangyayari kan mga aldaw na nakaagi. Ni hurup-hurupon ang mga bagay na nangyari haloy ng panahon. Magmasid kamo para sa mga bagong bagay na gigibuhon ko. Nangyayari na ini, nahihiling na nindo ini ngunyan. Magibo ako nin sarong dalan sa kalangtadan, asin tatawan ko kamo nin mga burabod nin tubig duman. Maski ang mga lalaw na hayop magalang sako, ang mga lalaw na ayam saka mga ostrich
maomaw sako. Kun an mga salog, pabuluson ko na sa disyerto, tanganing tawanin tubig ang pinili kong banwaan. Sindaan banwaan na ginibo ko para sako, asin mag-aawit sinda sako nin mga pag-omaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan nin Siyon, nakabaing kita sa mga nangaturugan. Dangan napano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kagayagayahan. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Dangan nagsabi ang ibang nasyon manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibo sa indanin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to. Kaya kita mag-ugma. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Tawi kami giraray nin kauswagan kagurangnan. Siring na anuran, nagtataonin tubig sa mamarang mga salog. Ang mga minasabwag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Ang mga naghihibi mantang minaluwas, daraan mga banhi na isasabwag, mabalik na nag-aawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Sa ikaduwang babasahon, pinaglaladawan ni San Pablo na si Kristo ang tunay na kapangganahan. Asin ini mangyayari sana, kung kaya niya to na ibaba ang satong sadiri. Tanganing sa hudyan, ang satong premyo, daing iba, kundi ang kagurangnan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Sa katotoohan, ang gabos na bagay, ibinibilang kong mayo nin halaga. Huli kan bagay na pinakamahalaga, ang pakamidbid kay Kristo Jesus na sakong kagurangnan. Huli sa iya, itinapo ko ang gabos na garo basura. Tanganing makamtan ko si Kristo, asin makisumaro sa iya. Mayo na ako nin sa diring katanosan, ang katanosan na nakukuha sa pagkuyog kan katugunan. Igwa na ako ngunyan, nin katanosan na itinatao huli sa pagtubod kay Kristo. Katanosan na hali sa Diyos, asin na napatugmad sa pagtubod. Di akong ibang minamawot kundi ang mamidbidan si Kristo, asin makamtan ang kapangyarihan kan sa iyang pagkabuhay liwat. Makahirasa sa iyang mga kasakitan, dangan makaarog sa iya sa pagkagada niya. Sa paglaom na akuman, bubuhayon liwat. Dai ko sinasabi na nakamtan ko na ini, una ako mayo na nin kakulangan, kundi padagos akong nagdadalagan, tanganing masadirihan ko ang premyo. Siring na ako nasa dirihan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ang totoo, dai ko iniisip na nanggana na ako. Sarong bagay sana ang ginigibo ko, lininilingawang ko ang nakaagi, asin hininguwa kong makamtan ang maabot. Kaya nagdadalagan ako pasiring sa katapusan, tanganing makamtan ko ang premyo, kan pag-apod sa ko ni Diyos, pasiring sa buhay na mayong katapusan, duman sa langit, sa paagi ni Kristo Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpuli ang lambang saro, alagad si Jesus, nagduman sa bukid nin mga oliba. Pagkaagang amay, nagbalik si Jesus sa templo. Pinagtiripunan siya kan mga tawo, nagtukaw siya, saka tinukduan sinda. Dangan, may dinara sa iya ang mga paratukdo kan katugunan asin ang mga fariseyo, na sarong babae na nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom. Pinatindog ninda ang babae sa tahaw, dangan sinabihan si Jesus, Maestro, ang babaeng ini nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Susog sa katugunan ni Moises, dapat gapuon, sagkod na magadan ang mga arog sa iya. Ano ang masasabi mo? Ihinapot ninda ini sa pagbalo sa iya. Tanganing igwasindanin ikasumbong tumang sa iya. Nagduko si Jesus, saka nagsurat sa daga sa paagi kan sa iyang muro. Padagos sindang naghapot, kaya nagtanos si Jesus, dangan nagsabi, Ansisay man sa Indo na mayong kasalan, iyo an enot na gumapo sa iya. Nagduko giraray, dangan padagos siyang nagsurat sa daga. Pakadangog sa sinabi ni Jesus, saro-sarong naghali ang mga tawo, puon sa pinakagurang. Mayong nawalat, kundi si Jesus, asinan babae na nasa atubangan niya. Nagtanos ning tindog si Jesus, dangan hinapot ang babae. Hain na sinda. Mayong nagkondenar sa imo, mayo ang simbag kan babae. Sinabihan siya ni Jesus, daita ka man kinukondenar, lakaw, asin dai ka na magkasala. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, yaon na po kita sa last 2 weeks kan Lenten season. Next week, Holy Week na po. Kaya mapagirumdum na ko nin painot, sa masunod na Domingo, pagsimba po nindo, da ipaglingawan mamagdaranin palaspas. It is Palm Sunday, next Sunday, the opening of the Holy Week. Asin ining simanang ini, iyoan sa tuyang immediate preparation, tanganing paglaog taduman, well-disposed kita for the Holy Week, dai masayang an Holy Week. May apod po kita, digdi sa huring 2 Domingo, kan Lenten season. We call these 2 weeks Passion Tide. That's one word, passion and tide. Panahon kan pasyon, buot sabihon, panahon kan pagsakit. Why that name? Dahil digdi po sa huring 2 simana kan Kwaresma, nagtututok kita sa pagsakit asin pagkagadan ni Jesucristo. Our focus is the suffering, the passion, and the death of our Lord Jesus. Kaya, marireparo po nindo, susog sa tradisyon ta, sa Domingong ini, this 5th Sunday, tinatahuban ta ang mga imahen sa laog kan simbahan. St. Jude here is covered. The 12 apostles down here are covered. Si San Judas Tadeo sa likod, ang mga imahen sa likod, digdi sa tuyang gallery of saints, have all been covered. Para sa in? To help our senses, to help our eyes. Tabangan ang sa tuyang mga mata na magtutok kung saan dapat nakatutok ang mga ini. Saan dapat? Sa sulamenting da itinatahuban, ang krus. We don't cover the crucifix here. The big crucifix there at the back is also uncovered.
pati ining satuyang way of the cross images na nakapalibot, we leave them uncovered. Tanganing antutok ta sa pagtios sa pagkagadan ni Jesus. You will also notice na pati ang mga babasahon ta, digdi sa maabot na mga aldaw, if you come to daily mass, you will hear na nakasentro ini sa aagihan ni Jesus na pagsakit. Pero, bago po kita magpasiring sa sakripisyo kan krus, ang passion tide, dinadarango na kita ngunya na aldaw sa sarong experience that is very common to us all. What experience? The experience of being judged. Sigurado po akong gabus kita digdi, aramtaan pagmati kan hinuhusgaran. Ano po? Aramtaan pagmati when people judge us. Ang mga mata nakahiling sa imo, pinag-iirestoryahan ninda ang naginibo mong sala. Garo po baga, paborito tang libangan, ang buhay kan ibang tao. Asin ugmahon kitang pinagpipiestahan ang kasalan kan iba. We laugh at them. We ridicule people when they commit sins. We talk against them behind their backs. Paboritong libangan. Iyo po ini ang nangyayari digdi sa ebanghelyo ngunyan, but not quite. Sarong aldaw, igwang sarong babaeng nadakop ng God na nakikisambay, caught in the act of adultery. Bako po ining chismis, bakong pakaraot, tunay na nadakop siyang nakikidurog, nakikisambay sa bako niyang agom. Kaya, han ginibo kan mga lideres kan komunidad, kinaladkad kan mga tao pasiring sa templo, pinalibutan siya kan mga tao, danganan mga tao may kapot-kapot sa kamot nindang mga gapo. Para sa sa batas po kan mga Hudiyo, magabaton pong kasalan an adultery. An adulteryo magabat dahil bako sana po ining pagraot kan relasyon kan mag-agom, pagraot man po ini kantipan sa mahal na Diyos, covenant with God, na iyo po ang nagbubugkos kan duwang tawong mag-agom. Asin sabi po sa batas ninda, ang punishment para sa nakikisambay, kagadanan. Adultery is punishable by death. Ngunyan, dakol pong mga method nin paggadan nin mga kriminal sa mga parakasala, and one acceptable method for them is stoning, paggapo. Ang ginigibo sa method na ini, nagtitiripon ang komunidad, pinapalibutan ang tawong nagkasala, dangan, ginagapo ninda sagkod na magadan, stoning to death. Kaya digdi po sa ebanghelyong binasa tangon yan, kan dinarapo kan mga tao ang babae, bako po ining nagkapipirasan ng tao, 3, 5, bako po. Bako po ining mga kapitbahay lang kan babae. Instead, bilog po ining komunidad na sa pagtubod ninda, pag ginapo ninda ang parakasala, they are following the law. They are obeying God's will. Kadaklan na beses, bakong arog man po kita kaini, arog kaining mga tao digdi sa ebanghelyo, na nagguyod kan babae pasiring sa templo. Kung minsan kita man po kapot-kapot tas sa tuyang mga kamot, ang mga gapo nin panghuhusga, we are also guilty of judging others on a daily basis. Paborito tang manghusgar nin kapwa, araw-aldaw. Pero halat lang, garo may kulang digdi sa istorya ta, bakong pag sinabing nakikisambay, duwang tao ang nagkasala, hain ang lalaki. Susug po sa batas kaipuhan na parehong babae sa lalaki ang papadusahan kan komunidad. Pero digdi sa ebanghelyo tangon yan, ang yaon sana ang babae. This is a clear indication na ang gusto man sanang mangyari kan mga tao, ipasupog ang babae, dangan hanapan nin sala si Jesus. Pero dahil na po kita magtutok digdi sa babae o duman sa lalaki kung hain man siya.
itutok ta po ang satuyang atensyon ki Jesus. Na hinahapot ka ining mga lideres, kung dapat man nanggad na ipadagos ang paggapo, should we punish this woman? Magayon po ang simbag ni Jesus. Sabi niya, sige na. Kung sisay sa Indo an mayong kasaklan, kung sisay sa Indo an malinig, matanos, iyo an mainot na maggapo sa babae. If you believe that you are innocent, without sin, you throw the first stone. You heard what happened next? Anong sunod na nangyari? Pasaro-saro sindang naghali. What is happening here? Tinukduan po ni Jesus ining mga tao na bago ninda hilingon asin kundinaron an sa indang kapwa, baka pwedeng hilingon mungo na an sa diri mo. Bakong para kasala ka man? Ano ang karapatan mong maghusgar nin kapwa na ang pinagkaibataman sa nadigdi sa babaeng ini, ining babae na dakop kita dai. So before judging others, take a good look at yourself first. Pinuputol ni Jesus ang cycle of condemnation, this cycle of hatred, of judgment, of violence. As in, pansinunta po ang disposisyon ni Jesus, mantang nangyayari ang gabos na ini. Jesus stands in the middle between the crowd and the sinful woman. Nagtitindog siya digdi sa pag-ultanan. Pinupugulan niya ang mga tao na kulgan ang babae. Dawa para kasala siya. Jesus shields the woman. Jesus protects the woman. And He absorbs all the judgment and condemnation of the angry crowd. Mahalaga po ining detalye. Dahil sa istorya pong ini, sa disposisyon na ini ni Jesus, mga tugang pinapasiirip na po sa satuya, ang maabot na sakripisyo sa krus. We are taking a peek, a glimpse into the sacrifice of the cross. How? Siring po na si Jesus, dinupahan ining babaeng para kasala. Si Jesus pag-abot sa krus, madupaman po. Bako na lang para sa sarong babae, kundi para sa lambang saro sa sato. Si Jesus na inako ang kaanggutan kan mga tao, pag-abot sa krus, akuon nyaman ang padusa na para kuta na sa lambang saro ta mga para kasala kita, pero siya na sana ang maako kan kagabatan kan krus. Yaon si Jesus sa pag-ultanan kan mga sumbong laban sa to. Jesus shields us from eternal condemnation. Jesus protects us. He doesn't want us to go to hell. Kaya sa Biyernes Santo, idudusay niya ang sa iyang buhay para sa to, sa krus. And what is happening now to this woman is a glimpse of what will happen on the cross. Dangan, kan nagharali na ang mga tao, hinapot ni Jesus ang babae. Harain na sa mga tawong magapo sa imo. Hain sa mga tawong nagkaladkad sa imo digdi. Mayo na, mayong naggapo. Sabi ni Jesus, lakaw na, maski ako, daita kakukundinaron, lakaw na, asin dai na magkasala liwat. Arog po kaini ang nangyayari kada bes na nagduduman kita sa kumpisalan. When we come to confession, Jesus never condemns us. Instead, He offers us this continuous offer of second chances. Paulit-ulit na nagpapatawad sa tuya, tinatawan ni panibagong pagkakataon. Mga tugang mantang nagrarani na po kita sa Semana Santa, lugod makanood po kitang butasan ang mga gapo na kapot-kapot ta sa satuyang mga kamot. Stop judging people. Arugon ta si Jesus na mahihirakon. Give people a second chance. Lugod maglaog po kita sa Passion Tide,
na may pagsarig sa Dios, na dai nagkukondinar sa to, kundi pirming nagtataunin panibagong pagkakataon. Kita man po, tinataraman kita ni Jesus, daita ka kukondinaron, lakaw, dai na magkasala liwat. Tindog po kita, simbagon taan tataramon nin Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hala sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabangin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Madulok kita ki Jesukristong mahihirakon, sabihon ta kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad asin pakasabot, siring ki Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing day kita basang na maghukom nin kapwa, kundi siya sa tunyo na an sa tung buhay sa atubang kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagagabata nin pagsakit asin paghadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, mga gurang asin mga nagmumundo, makanood sa paarog ni Jesus, na makaya ang pagsakit na may isog buot asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magkamit kan kaugmahan asin katuninongan, sa maimbong nakugos kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakigirumdumpo ang mga hinahagad nindo sa mahal na Diyos, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. Ipamibi taman ang mga tawong nahusgaranta, pati itong mga nanghusgar sa tuya. Langit nun na Ama, tabangi kaming magpatawad sa mga tawong nagpasakit sa mo. Magmakulog man lugod kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagpapasambay, huli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na makakamhan, himatea kami asinan sa imong mga nasasangkuban, na tinupduan sa pakasabot kan Kristiyanong pagtubod, magtugot ka na sindamalinigan huli ka ining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, huli ta ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ng mga isip, taon-taon, maugmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pag-utob kan mga gawing kabanalan asin gibong pagkamuot, sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, madarasinda sa kapanoan kan grasya nin mga aki. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming nagaawit kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, dinaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin manglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirong duma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girom dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Salvación, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nagbubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Han katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwa na daimang husgar nin kapwa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya si Kristong mahihirakon, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasinan sa kong kalagmaw umayat. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo, na kami da mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Diyos, banal sa God paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, na danay lugod kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawa kasing dugo sa mong pinapakinabangan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw Opo. tabi. Mainot po siguro sa mga seminarista nga ning dagdagan po nindo ang hulog sa ikaduwang kolekta. Yaon po si Father Andro de Vera, ang rektor kan Mater Salutis College Seminary. Maray na hapon po sa liwat. Ako po si Father Andro de Vera. Magkapirang beses naman po ako nagmisa digdi. Most of them are daily masses or the devotional mass to St. Jude. As in, maugma ako pirmi na nakadigdi nin Holita. This is a pilgrim church. So pag yaon ako digdi, nakakapangadji ako, as in, nagdededikar kay Ama Nyamo, Hail Mary and Glory be for the intentions of the Pope. Tanganing lugod, maburbawasan an matawan ako nin mas hararom na kabanalan. So, first of all, mapasalamat na ako ngunyan kay Father Neil and Father Kevin and Father Jem for allowing us to come to this church in order to do the Pro-Seminario Collecta. Kada enot na Domingo kan bulan, iyo ang Pro-Seminario Collecta. So, ang seminarista, na kaibahan ko po ligdingon yan, iyo po maistorya sa indo kung para sa ini, asin ko ano man ang katuyuhan mi pa sa pagpasiring digdi. Pero i-introduce ko po sinda saro-saro, mapamidbid po, mapahiling po. And ini po, most of them are second year. Magpumpo duman si Micaeli Fernandez, taga Pantao, St. Rafael Parish, Pantao, Libon, Albay. Masunod po si Carl, taga Luminario, taga Our Lady of Salvation Parish, Piuduran, Albay. Ini po si Reynold Villen, taga St. John Paul II Quezay Parish, in Pili, Bakakay, Albay. Third year seminarian. Ini po, tindog po to be recognized, si Seth Cater, taga Malinao, Saints Joaquim and Anne Parish. Xavier Duran, taga Malinao, Saints Joaquim and Anne Parish, second year. Si Neil Edward Serrano, taga St. John Nepomucene Parish, Bonga, Bakakay, Albay. Ini naman si Andre Reblando, taga sa Our Lady of Perpetual Help, Quezay Parish, San Juan, Uwas, Albay. So, ini naman si Anthony Bermundo, third year, taga St. Pope John Paul II, Quezay Parish, Pili, Bakakay, Albay. So, ini po ang second year and duwang third year na mga seminarista. Kung nadawag po nindo, dahil po kitang seminarian blank from St. Jude Personal Parish, Lapu-Lapu, Legazpi City. Dahil po kamuna dangog. Kaya, iyon naman po ang samukman na imbitasyon na itataramkan sa mga seminarista na si Brother Reynold. So, please take the microphone, Brother Reynold. Diyos maray na hapon po sa Indogabos.
Father Jan, Father Brox, na namumutan niya mong rektor ng seminaryo. Sa giraray po ako po si Reynold Billian, sarong third year philosophy seminarian kang Mater Salutis College Seminary. Saro po akong scholar kang Daughters of St. Jude, asin saro po si Anthony. Dua po kaming scholars sa college, sa Mater Salutis College Seminary. So uya po kami digdingon yan sa parokya Nindo ni San Judas Tadeo, susog sa Diocesan Circular Order na sinasabi na ang ikadawang kolekta sa enot na Domingo ng bulan ay para sa pro-seminaryo. Ini po para matabangan ang duwang seminaryo kan dioceses asin ang theology formation house nganing masustiner ang samong mga pangangaipuhan sa bilog na taon. Sinasabi po na kaipuhan ang komunidad sa pagpatalubukan seminarista, asin sa tabang man po nindo, nakikisumaro po kamo sa pagbaklay niya mo sa formasyon, sa pagpadi. Kaya po kami nagkakatukso sa indong mga puso, asin naghahagad din tabang, na bako sa na financial, kundi kasabay man po ang tabang espiritual. Sungunyan po igwaning 22 seminarians kang sa Panal, Tabaco City, St. Gregory the Great, sa minor seminary. Duman po yaon ang mga junior high school, senior high school, and pre-college seminarians. And sa Mater Salutis College Seminary, igwa pong 34 seminarians, kasabay na po kami. Asin 5 po sa harong kamarahay na pastor o inaapod na pong theologians. Kung mapapansin po nindo, di ito na lang po ang naglalaog sa seminaryo, bako arog po sa mga midbid nindong eskwelahan na ang kada section igwang mga 50 students. Sasaro sa na itong section. Alagad po, kami ngunyan po sa presente sa Mater Salutis College Seminary, igwa lang po kaming 34 seminarians from first year hanggang fourth year na po. Ang first year may igwa lang po kaming 10 seminarians. Ang second year, 6 seminarians. Ang third year, 13 seminarians. And ang fourth year, 5 seminarians. So kung mapapansin po nindo, di ito na lang po, padiit na ang seminarista as in, and ang satong simbahan, padagos na nangangapodan sa Indo, lalo na po kami mga seminarista, padagos po kami nangangapodan sa mga hobenes na magsimbag sa Indo, sa pangapudan ka mahal na Diyos, maski diit lang pong tingog na nakakamati ka mo ning buyanin dumagpadi, asin, di ka mo magduwa-duwa na magsimbag sa mahal na Diyos, ning huli ta pa nagsimbag ka mo, digdi po nindo maaaraman kung ano ang sa indong bukasyon. So, ang samuya pong, kung natakwa na po ka mo mga sobre, so nag-distribute na po kami mga sobre kanina, and siguro po yung mga seminarista pwede na mag-kolekta. And salamat po sa Indo Gabos. Sabi ni Father Neil Aranas ko sa Baago, ang pagpaprint daw kang sobre 50. So siguro po, imbis dahil kami malugi, dahil po gayod yung gano'n. So joke lang po. Joke lang po. Maski po, diit lang po, much appreciated po. Salamat po sa Indo Gabos. Padoblehan ko po, dakulang salamat po, hali po sa Rektor, kan Mater Salutis College Seminary, kay ba man po ang samuyang obispo na parte man po kan samuyang formasyon. Father Jem, salamat po sa pag-introduce man sa mo digisa sa imong Santa Misa. Salamat po. So ngunyan po pigigibo na ang sa tuyang second collection para po ini sa pro seminaryo, asin sana suportaran taan sa tuyang mga seminarista sa tuyang dioceses. Anatipon po niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 36,319 pesos and 75 centavos. Anaambagta po sa siring na oras kan misa, 3,765 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 9,784 pesos and 30 centavos. Siring man po sa Abril 7 sa Good 9, aldaw ni Lunes sa Good Miyerkules,
Magkakaiga po ng Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buotang girumdumon. Inimbitaran man po kamo na mag-atindir kan parish Lenten Recollection sa Abril 16, pakatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang satuyang recollection master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Chong, OP. Ang Parish Commission on Social Concerns, nag-iimbitar man po sa tuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA, iyo po ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ni Legazpi. Ang TADA, sarong acronym na ang buot sabihon, tanganing ang dukha at amanon, so the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom na pakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangaipo. Asin man makalikom din pondo para sa mga ini. Lalong-lalo na sa lado kan edukasyon, siring kan scholarship, health, siring kan medical, dental, asin optical missions, asin man sa disaster risk reduction. Ang pagtada sa rupo sa paagi, tanganing makatabang kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya po maging parte kan programang ini, magparisa na lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters, diyan sa mga tao po sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns o sa opisina po kan sa tuyang parokya. Ang mga canisters sa tuyang uhulugan ninda imababa sa piso o roal daw asin ibabalik sa ikaapat na Domingo kan bulan puon niya na Abril. Pirmi po girumdumon ang sinabi ni Hesukristo, an anuman na ginibo nindo sa saro kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Marina asin magtada kita. Mawat mi pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana, Anonymous 1,000 pesos, 5 Anonymous na nagtaon ni tig 500 pesos, Anonymous 300 pesos, 200 pesos. Ventura and Amoncio family 900 pesos, Rian Sain 400, Asinso family 200 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa suporta nindo sa satuyang mga seminaryo. Daiman po siguro kamo aware, pero ginigibo na po nindo ang pag-contribute bulan-bulan. We do it on the first Sunday. Ang pinagkaiba lang ngunyan, yaraon sa mga tawong tinatawan ta, yaon ang mga seminarista. We ask you to continue to support our seminaries on the first Sunday of every month. Ang second collection ta po, binabaranga iyan kan tulong seminaryo. Salamat po sa indo. Tindog na po kita. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa. Lakaw, magin mahihirakon. Salamat sa Diyos.